Azul fell-awen, anṣuf yes-wen ar tedwilt-agi-nneɣ. Tikkelt-agi ad wen-d-awiɣ ayen imi qqaren amɛezber neɣ amɛebber. Amɛebber-agi s lefransi qqaren-as les joutes poétiques. S teqbaylit-agi tangaḍt, taqbaylit-agi n ubrid qqaren-as les clashs. Wa yeklaci wa. D acu i d amɛebber? Nekkni mi ara nemlil nettmeslay s imeslayen iḥerfiyen, azul, amek i tettiliḍ, ça va, labas, bxir, alḥemdulillah, tgerrzeḍ, a gma, a yemma, asen, asen, asen. D acu mi ara mlilen imedyazen imeqqranen, mi ara mmeslayen, ttmeslayen s isefra. Umbeɛd tikwal ttnaɣen daɣen, ttemyenɣan s isefra. Aṭas imɛebbaren, imɛezbaren i yellan deg tmurt n Leqbayel ttwassnen. Gar Si Muḥ Mḥend, Ccix Muḥend Lḥusin, gar Si Muḥ Mḥend, Lbacir Amellaḥ. Tikkelt-agi ad wen-d-awiɣ amɛebber i d-iḍran gar Lbacir Amellaḥ d Si Muḥ Mḥend. Atan di lebɣi-nwen ihi. Lbacir Amellaḥ yemlal d Si Muḥ Mḥend. Timlilit-nsen tamezwarut di Tunes. Ihi, seg wasmi myussanen, yiwen webrid yehlek Si Muḥ Umḥend. Yekker iceyyeɛ ɣer Lbacir Amellaḥ. Mi yewweḍ Si Lbacir Amellaḥ ɣur-s, yekker yenna-yas Si Muḥ Umḥend: A Si Lbacir Amellaḥ, ma thedreḍ leṣlaḥ, ad k-ciwreɣ ɣef sin lumuṛ. Beṭṭu d wi ɛzizen qerraḥ, d tasa i yejraḥ, ḍeɛfeɣ amzun d lẓerẓur. Awi-yi-d kra n lmeddaḥ, ɣef yella d ṣṣeḥ, atan wul-iw d ameḍrur. Yerra-yas Si Lbacir Amellaḥ: D axxam ay bniɣ f lsas, leṣwar ssaɛlin-as, iɣerban wa ɣef wa, iɣerban wa ɣef wa. Win yennumen lɛezz yettwakkes-as, win yennumen lɛezz yettwakkes-as, tenqlab fell-as, d lmut axir tudert am ta. Yerra-yas Si Lbacir Amellaḥ. Yerra-yas Si Muḥ Mḥend, ruḥ ad yisen, surfet-iyi kan, yerra-yas Si Muḥ Mḥend, yenna-yas: Helkeɣ lehlak d amqennin. Helkeɣ lehlak d amqennin, ijreḥ wul meskin, a ḥesra ɛeddan wussan. Kkan ṭṭebba timdinin, f ddwa ur t-ufin, ḥewsen rǧal d neswan. A leḥbab heggit aɛwin, mebla ad awen-inin, Si Muḥ atan gar iẓekwan. A leḥbab heggit aɛwin, mqbel ad awen-inin, Si Muḥ atan ɣef iẓekwan. Tanemmirt-nwen, tikkelt nniḍen daɣen ad ɛerḍeɣ ad wen-d-awiɣ amɛezber nniḍen. Sya ɣer din, ad wen-iniɣ afud igerrzen di leqdic-nwen, ǧǧiɣ-awen talwit.